No sé si tú recuerdes un día que yo, con lágrimas en los ojos, te advertí que el karma lo arreglaría todo. Y mírate, ahora revisando mi perfil, y solo te quiero hacer una pregunta. ¿Te gusta mi nueva versión? Si es así, disfrútala, porque soy la prueba viviente de que la vida sí da segundas oportunidades. Y yo, se lo juro que yo sí pude florecer después de tanto caos.